Tere hea vaataja, Toodz olen. Täna räägin teile mängust, mille pealkiri on Dead Space 3. Ja tänase päeva seisuga või eilse õhtu seisuga täpsemalt olen selle mängu läbi saanud. Ja tahan siis võtta kokku plussid, miinused, mis mulle meeldisid, mis mulle ei meeldinud. Aga alustame algusest. Tegu on 2013. aastal välja antud teosega, mis on, nagu numbergi ütleb, järg Dead Space 2-le, Dead Space ühele, millised teosed siis olen varasematel aegadel, varasematel aastatel ka läbi mänginud. Ja žanriks on sellele mängule märgitud horror ja survival. Ma selle horrori žanri osas küll väga kahtleksin, aga sellest võibolla paari sõnaga natukene edaspidi. Ja välja anti see mäng siis PC peale ja eelmise põlvkonna konsoolide peale. Ja nagu öeldud, kaks esimest osa olen läbi teinud ja läksin vastu sellele mängule ootustega, et sellest tuleb korralik teos, kuidas tegelikult läks. Räägin kohe. Võtame siit kohe, et ei oleks ainult liiku pilti ees mõne leveli, millest jätkata. Ma arvan, et kuskil selline keskmine 9. level ja võtame siit optional missioni. Ehk siis kõrval missiooni, mis teile storyt ei räägi. Ja võtan mängiliseks hard raskustaseme, nagu kogu mängu läbitegemisekski. Mängu loost või storyst, enne kui me selle tegelasega, kelle nimi on Isaac Clarke, kelle on ilusat kolm silma, noh, tegelikult on see mask küll ja käes on uhke relv ja tal on olemas ka teine relv ja tal on olemas ka potid, mida saab saata siis materjali. Kogu ma panem selle ühe maas, ma näitan poti kohe ära, mida ta välja näeb. Selline, noh, kukuskil lume all, aga selline ressursside kogumise pot. Läheme siia sisse. Mängu tegevus toimub 26. sajandil ja peategele, nagu öeldud, siis Isaac Clarke on üle elanud juba kaks nekromorfide rünnakut, ehk siis see on sellised, noh, elluärkavad surnud või kuidas me neid nimetame, muteerunud surnud. Ja on siis sattunud kolmandasse ja hetkeseis on siis selline, et kogu inimekond on koloniseerunud tähtedele ja võitus käib siis erinevate energiaallikate leidmise nimel. Ja sellega siis on ka põhitegevus siin mängus seotud, ehk siis markeritega sellised energiaallikad. Kõigepealt siis räägiks ära, mis mulle selle mängu juures meeldib. Karakteri liikumine võrreldes esimese teise osaga on muutunud natuke paremaks. Eks siis ta ei ole enam nii puine, juurde on tullud selline roll, nagu näete, siis rullimine. Kuigi ma pean ütlema, et sest rullimisest on üsna vähe kasu, aga noh, olemas siiski hüpata, tegelikult Isaac siiski ei oska. Visuaalselt jookseb see mäng päris edukalt ja jookseb kuskil 200-300 FPS-i peal, isegi üle 300, ma vaatan 310 oli siin korra ees. Ja arvestades, et mul ei ole enam tänase päeva seisuga top-klassi masin, noh, samas mängi ei ole ka enam tänapäevane, eks ju, siis selle üle üldse nuri seda ei saa. Ja üsna kena oleb välja ka, aga näeks see kenadus tuleb selle arvelt, et tegu on siis kitsastes väikestes ruumides toimava tegevusega. Nii, ma pean minema sinna, see kõrval missioon siis. Kohe läheme. Ja hea asi, mis ma siis rääkisin, mis ma tahtsin ka rääkida, on need Scavenger botid, ehk siis need käivad ja koguvad materjale. Kuigi materjal, mida nad toovad, on üsna nigel, ehk siis üsna vähe toovad. Siin on üks põhitöövahend. Siin selline niinimetud bench, ehk siis kus saab siis hoida asju, nagu siin näha on inventori. Ma väga pikalt sinne peatu, kus saab craftida itemeid. Noh, näiteks kuulesin praegu, teen juurde omale. Kus siis saab relvi omal paremaks ehitada, kus siis saab erinevad retseptid tulevad. Noh, saad ka neid ise juppidest kokku panna suvalise relvi, nagu siin näha on siis igasuguse noh, raami peale eljasse ehitama hakata. Ja relvadele on siis, kaks relva on korraga kaasas, on peafire või peatulistamine siis ja on siis nagu all näha 10 kuuli ja 28 kuuli ja teisel relval siis vastavalt 6 lasku ja 57, noh, see on küll leegiheit ja see 57, ehk siis 57 ühikat kütust. Et see nagu ülesehitus mängul on täitsa viisakas. Ja mis veel selle mängu juures meeldib, on tuttavad kollid ja gameplay. Ja rääkides siis tuttavatest kollidest, lähme siis vaatame, kuidas asjad meil välja näevad. No näete, nekramoor. Ja vaata nüüd, teide relva võtta. Ja nagu ka esimeses teises osas, et ei ole vaja lasta headshotte, vaid tuleb lasta
nekrodel küljest ära jäsemed. Ehk siis jalad, käed ja see on nagu sõike, noh, mõnus vaheldus tavalistele suutaritele. Lisandunud siia mängu on multiplayeri võimalus. Noh, seda ma mänginud ei ole, ma ei tea, kas tänapäeval üldse mõnda mänguga saaksid multiplayerist üldse leida. Võimalik, et saaks, aga austatud see ei paku huvi. Meeldib selliste mängude juures just see seiklemine ja omas tempos mängimine ja see on siin mängus täiesti olemas. Relvade kraftimis kahe sõnaga rääkisin, alguses mõtlesin, kas panna ta meeldimiste alla või siis mitte meeldimiste alla või kuhu siis üldse panna. Esmapilgul tundus, et äge, aga samas see kraftimine seal pingi juures on üsna segane. Vähemalt esialgu ja alles tagapool hakkad aru saama, kuidas asjad tegelikult toimivad. Et ma pigem ütlen, et mulle meeldis see, kuidas oli siis eelmistes osades üles ehitatud see ehitamise pool või relvade pool, et sa lihtsalt said relvadel erinevaid kuule ja siis said erinevad relvad kaasa võtta, ei pidanud ise ehitama valmis mingisuguseid monstrumeid, noh nagu see siin mul on, et sa ei tea, kas sul tuleb välja hea relv, kuna sul puudub nagu kogemus sellega. Nii ma tean, et siit peab kollitama. See relv teeb täitsa korralikult purtsu mul, aga ta ei ole väga lihtne kasutada. Võtan need kollid maha, et ma katsun minna negatiivselt asjad juurde, mis mul selle mängu juures ei meeldinud. Ja neid on kiitlasti siin mängus ka. Tätistas aegiseks ma. Motherfucker burn. Nii, on olemas. Tätistas mu jah aegiseks. Et see relv, mida ma praegu kasutasin, ei olnud mu põhirelv. Eks põhirelv on, kohe näitan seda ka järgmises lahingus siis. See sama relv, mida ma siis läbi mängu algusest peale modifitseerisin, tegin järjest paremaks ja tundus, et see ongi kõige parem relv siin mängus. Aga rääkides negatiivsetest külgidest asjadest, punktidest, mis selle mängu juures ei meeldinud, noh näed, laipu saab ka tõsta, laipa sees saab ka jäseme asju välja kiskuda ja redega tulistada, mis ei rääkimata, see on muidugi positiivne. Aga mängust, ehk siis, miks ma nagu alguses ütlesin ka, et tegu ei ole horror mänguga, on mindud üle suuteri peale ja üsna tavalise suuteri peale, minu mõelest on see halb, see on väga halb ja see võib olla ka üks põhjustest, miks see mäng nii hästi ei müünud, kui oodati Electronic Arts ja Viserali poolt siis. Ja mulle ei meeldinud kindlasti siin mängus ka surematu koll. Eks siis teatud kohas on koll, kes regenereerub, hakkab siin kogu aeg taga ajama. Sa ei saa tal eest ära muud moodi, kui lihtsalt katsud põgeneda erinevatest kohtadest, erinevatesse ruumidesse ja jõuda kuhugi. No, mulle ei meeldi, laske mul palun see koll maha tappa. Mis mulle veel ei meeldinud, oli siin sõike suur bossimoodi elukas, sõike ämblik ja esmapilgul ma ei saanud aru, kuidas teda üldse tappa saab ja kas teda üldse tappa saab ja kas ta üldse damage'it sisse saab, et üsna annoying. Ja rääkides nüüd sellest missioonist, mida ma teen, tegu on siis kõrvalmissiooniga ja see kõrvalmissioon on veel mõistlik, aga kui nüüd minna tagasi selle juurde, raskustaseme juurde, millega ma tavaliselt mängin, ehk siis hard raskustase, siis mulle tundub, et selle mängu testijad on unustanud testida selle mängu hardiga. Ja miks ma seda julgen väita, on põhjus see, et hard raskustasemega kõrvalmissioonides, eriti tagapool kõrvalmissioonides, saavad lihtsalt kuulid otsa ja sul ei ole võimalus neid kuidagi juurde saada ja sul ei ole võimalus neid ka pingi juures kräftida, kuna sul pole piisavalt materjale. Need scavenge spotid, kes sulle materjale toovad, ei too seda piisavalt, levelist ei leia piisavalt hard raskustasemega neid materjale ja oledki nagu suluseisus. Eks siis on üks trikk, kuidas saab neid juurde, aga see on nagu selline, noh, mida tegelikult ei peaks tegema, eks siis grindimine. Aga sellest ma ei hakkasin hetkel ka rääkima. Ja mis oli nagu selle mängu omapära varasemates... Varasemates missioonides oli see, et jalalöök oli nagu sõike asi, et kui sa vastas oled pikali ja siis stompid, nagu ma praegu näitasin, jalaga peale, ehk siis lööd teda jalaga, siis ta... Ja ka läheb igeda.
siis ta lõi vastase nagu pikali olles puruks või lööda pea puruks või mis iganes. Tundub, siin mängus see nagu ei tööta, sa lähedki juurde, aga päris tihti ta nagu see registreeri seda hitti ära või näitab, et sa lõi nagu mööda või saagi aru, miks ta seda ei registreeri ära ja see on nagu selline asi, mis et ta peaks toimima, tegelikult ta on selle Dead Space'i nagu selline põhimehaanika olnud kogu aeg. Et jalalöök siis on ka väga tõhus vahend, eks siis lähed juurde, kui ta on pikali lastud näiteks jalad alt ära ja lööd talle jalaga lihtsalt peale ja ta lööb peapuruks või midagi sarnast. Aga siin mängus see ei toimi, nii nagu ta peaks toimima minu arvates, nii et väga kahju sellest. Ja pigem saad sa siis jah ise need löögid sisse. Aga ega väga pikalt rohkem ei tahagi. Mis ma kokku võtaks, ütlen selle mängu kohta? Kas soovitada või mitte soovitada? No, pean ütlema, et sellest mängust on tehtud üsna tavaline shooter. Ja tavalised shooterid on meil piisavalt. Kahju sellest muidugi. Aga jah, kui te olete mänginud esimest teist osa, te lähete kogemus saada kolmandaga, siis võib-olla, aga pigem mitte. On olemas teisi mänge, mida mängida. Ongi kõik, mis ma tahtsin teile sellest mängust rääkida. Toodz olen, Toodz olin ja varsti jälle.